Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 14. No kapungtot na ka ti maysa a tao, sagutam iti nalimad ket agbaaw ti pungtot na. Papagayam, intay denggan ti maysapay a pakasaritaan, amay tampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Kamaudyanan na, nalpas matlaangan ti ipatpatakder ta abalay tayo lakay. Mabalin tayon ton ti umalis. Un nga rod bakit? Imbaglakit din tamom nga inururnong ti sweldok iti adda ak di abroad. Katadaing gatang tayo iti lote nagpatakderan tayo ti balay. Kanada pa yung talunan tayo. Mayat ti lokasyon ditoy, tasan aparikot ti danom. Wen, iso anak kapag mula ta iti anyaman akayat ta nga imula. Wen, amo kahilig mo ti agmula. Gaputan nalag anti imam nga agmula. Day tamot ti nalasin ko lakay. Anyaman nga imulak, talaga anabunga. Malangarod, agawitan. Tasi kasuwan tayon kadananang ti panagalis tayo. Ay, kamaudyanan na. Saan tayon nga agabang pahay? Nalpas gaya man ti patpatak darda balay ti abay tayo. Siguro umalis dan. Siguro madlaw ang naglastog dagiti agasawa nga akin kukwa. Gapo siguro, tadakkel ti impatakder da abalay da. Agpaiso na ita. Umiisem damot nga agpaiso. Ngam kaslada kayat naasawon nga isem. Kaslada mang tagtagibasit. Kas dala nakaraman na baod. Madlaw matlang iti itsura da marigrigat da. Ay mapay nga nagatang dati nalawa adaga dito'y abay tayo. Ay kat amangan nun na nga bakda, iti loto. Basta nga ta. Pangalaan da ko mga rod. Saan nga ta nag-hold up daw no? Nagtakaw da? Ay wanan niya. Mabalin akas da. Kasapulan nga ipabless yu pa iti balay sa tayo umalis. Kapilitan na kasta nanang. Kan agparte ka nun nilando iti baboy. Tapno damot iyawis nakadagiti kaaruba tayo. Ay katwan Nagruna kat kaslamad iti panagkitkita ti agasawa nga agbalin na kaaruba tayaw. Hawan nga rod nanang. Nadlaw yumot gayam. Uray isumak ida, di da pa'y pulos umisemat. Kasla saan da kayat nga da kaaruba da. Kat pilitan tayo lata at makigayam kadakwada nanang. Narigat ti makiapa iti kaaruba. Ay naku nampay anak ko. Isu nga uray man iti pakpakita da. Pakitaan tayo latta ida iti nasayaat. Anya ka di pa iti maitulong mi kanina ng lakay. Nalpas min nga inislice dagiti natnateng kan pangrekado. Da kamin ti makamo ditoy bakar. Mapankalangan kadagiti kaaruba. Tawi sumida ditoy balay nga umay mangal daw. Sigurado nga ta makaluto kayo sakbay ti pangal daw? Wen, bakit? Basta ibagam nga umay da iti pangal daw. Sige nga rod lakay. Agrobwata kon. Naibagag sa payo kabsat. Awisan kayo kumakan nila kay mo nga umay ag-lunch di tabalay inton madamdama. Ay, apay, anya ti okasyon? Blessing ti balay mi. Lastog. Anya ti kunam kabsat? Ti kunak. Anya ti yaw awis mo apangaldawan? Nagparte kami iti baboy. Ay, pasensya kan Ang saan kami agsidsida iti baboy iti asawak? Ay, liklikan mi dayta. Ta saan mi akayat ti mahay blood? Saan mo ta kanayon kabsat? Sagpaminsan laeng mat. Apay, aya nga ipilit mo. Healthy living kami nga rod kanila kay ko. Iso asidaan nyo lang dayta pinartiyo baboy. Saan mi apagtatakkunan? Anya ka diti masapul mo, balasang ko. Saan ka day asika dyan nagpatakdar iti dakkel abalay dita asidag? Saan mo't unay nga iso ti dakkel nana? Awon gayam, awisan kayo ko mga umay aglans di tabalay. Adabasit pagsasangwan tayo. Ay katwin balasang ko. Agam saan lang asyak ti agnanaod dito'y abalay. Ay sangapulo kami amin.
Adda ijay talon ti anak ko, kan ti asawa na. Kas damot tendagi ti anak da. Ay, syaklaang ti mabatbati dito balay. Ay, mabaling nga awisak amin ida. Ay, katuan anana. Maragsakan no adu kayo nga umay. Kan maragsakan takayat yu ti makiragragsak kada kami. Ay, kat makandaytan ko naman. Apay ko mga agkad-kad kami ngay. Pinagkadkadan na kami ti may sa akaaruba tayo. Iso akas lang na ba inanak, nana? Ha? Sino mait? Dagiti agasawa iti abay mi, nana. Ay, dakara ka na to. Kasta agpayso, nana. Saan da ka nung agsidsida iti karne ti baboy, ta healthy living da ka no. Ay, agraraman mo't dagijay nga agasawa. Mga no saan da pa makagatang iti karne asidaan da. Ita, pinagkadkadan da ka. Jack nga rod amo no, ada saksakitan da kada kami, nana. Awan mo ti madingar aramidan mi kadakwada. Ay, amom balasang ko. Sa bali nga minti ugali dagijay nga agasawa. Naapal da. Iso akit haem kat saan da maparaburan iti anak. Kasta ka di, nana? Wen, iso asaan mo nga ikaskaso dagijay akarobam. Basta pakitam latta ida iti kinasayaan. Wen, nana. Kastamot ti aramidan. Uray nga dumanon ito iti banglo ti ikado bakit? Nagimasen. Uray aklag tilmo-tilmon. Mabisinak pa yun. Ay na, lapdampay lang ang tibisin mo. Diyak lakayat nga agbalinta akas la agbibisin. Punumit nga agbibisin ta. Kitaman, kitawan pa'y maisaang ta. Adain lingtak akamuti. Isupay lang ati kanam. Winanam ko man ti awis ti karuba. Agparam magdagita. Iso asaan mo nga apalan. Ang mga no naggapulang iti tinatakaw na ita ipakpakanda. Sa bagay. Ala, ano sa kon ti mangan iti kamuti? Tangay timulong kayo mat anaginaw. Ada insupot ko nga iyawid yun, Nana Remy. Ay, saan na ba sa apol balasang ko? Tulong ko kada kayo nga agasawa ti panaginaw ko. Saan ko mat apapabayadan? Saan abayad daytoy, Nana? Ado nga min tinabati ang makan. Mabangles mo't laang daytoy. Iso nga itad kun kada kayo. Ikak kumamat nga ro dagiti agasawa akaaruba mingam. Healthy living damat ngamin. Amangan no makangagak pa iti nasakit asa uno ipilit ko. Ay katwen Ay, saan mo nga ipilit no di da kayat? Ay kat, agyaman iti da ito nga ipabalon mo, balasang ko. Awan anyaman na, Nana. Sige, agawid akmatan. Itaypay ang agawid dagiti kabalay ko. Kanya dahil tanapalkot nga gamyaw, nana. Ay, impabalon ni Iseng. Ado ka no tinabate, iso pinabalunan nak. Ay, kas kailag bibisin mo Ay talaga mo't nga agbibisinak. Na. Kaaduan na asaan kami ang mga niti agsapa. Iso ano adda agawis iti grasya, ay saan ka apagkadkadan. Ay, manmanuman tikas kada kayo, apagkadkadan nyo ti grasya. Sano ko napasindayag da kita kaaruma? Panagrik na da, kat isuda lang ti adda ka ba ilan na itibiyag. Ay, saan akas tati ka panunutan ni Iseng? Kaya't na kayon tupay apaniguan. Ang healthy living kayo kanumat. Iso nga uray sa anon Taamangan no makangag pa itinasakit asaaw no ipilit na. Anya? Unagtumot analag anti imam bakay. Kita, nagmayat tirwat dagiti mulat anat natin. Naglalang tuda. Huwan nga rod lakay. Saan ta kami naparikot ti danom apagsibog? Tabastante ti danom. Swerteta. Gapu tadata, tinakagatang iti dayto alote. Huwan nga rod lakay. Iso nga rod nga idi nakitak anak ka for sale daytoy.
Kaya't ko agatangan tan adagos, ta ang mga numauna ang datapay. Mang panunot tapay, noon yapay timayat nga maimula. Kasla, mayat nga agmula ta iti layakan sibuyas. Mayat sa ngagpayso bakit? Adda ilako ta, adda pa'y pangrikado ta. Talagang agsuswerte da kita karoba. Nagmayat tiro buat dagiti mula da anat natang. No asino pa itadda mabalin na. Isuda pa iti adda maparparaburan. Kasano ko basit lang matitaltalunan ta. Manulang mati may mula. Idinto ta isuda kay ni naglawat amol mulaan da. Addan alumastog dagita karuba. Anya nga raw ko adamay lastog da. Sa nakas kadata nga awan. Makapasurong. Dandanin ang kasangay ti anak yo, Iseng. Anya nga iti plano yung agasawa. Tangay saan mo't nga agsardeng ti parabor as sumangsangbay kada kami nanang. Plano mi manan ti agparte iti baboy. Agrambak kayo manayn. Wan tapno maisermot kadagiti kaaruba ti blessings as sumangsangbay kada kami nga agasawa. Sa bagay nagapit kayo manan ngamin kadagiti mula yu anatang. Wan nanang. Wala nga raw. Barang ad-ad-dapay maparaburan kayaw, anak ko. No kasta. Adda manan okasyon ija balayaw. Kasangay ti anak ko nana. Ay umay kami manan asa nga pamilya Wan nana. Awan parikot iti dayta. Ay ti agasawa akarubam ngay. Imbitaram ka di may. Pampanunutak nga rod nana no imbitarak ida. Amangan ngamin no pabainandak manen. Ay imbitaram latan Kat no pagkadkadanda ka, ay saan mo nabasol? Amangan ngamin no saan mo ida nga imbitaran. Kat ad-adda nga sakit tinakam da. Sa bagay nga agpayso nana. Sige nga rod, ta dumagasak iti balay da. Saan kami adumaray? Naibagak matan healthy living kami. Saan ka di? Amok dayta, nga manok ti parchan mi. Uray ison ati pagsidaan nyo. Saan kami paymet nga agbibisin? Ising. Saan mat aga po adumaray kayo, kat kayat asawan dayta nga agbibisin kayon. Kayat da kayo laang makabanding. Amok Kayat mo lang nga iparupa kada kami. Nga awanan kami. Saan akasta ti adda iti panunot ko, kabsat? Basta jak kayat ti dumaray. Healthy living kami kunak lang arudan. Saan kami nga agsidsida iti karne? Ay, jak amulakay. No anya ti aramid kadagita nga agasawa. Talaga saan da kaya ti dumaray no kasta nga awisak ida. Saan mo nabasol, bakit? Apay nga ta nagalas ti kapanunutan da may papan kadata. Agparparam magta kano. Iparparupa ta kano nga awanan da. Amo kung ti aramiden ta bakit? Tapno saan da pagarupan nga agparparam magta. Regaluan tayo da iti naduma-duma na tayong ken pangrikado. Ay wanan niya. Total, kanayon mo't nga ibagada healthy living da. Di natanglaangan ti itad ta. Alang nga rod, tamapanak agburas iti adu anatang. Tay regalo taman kadagita akaroba ta. Tabarang sumimpat dametten kadata. Apay da kita nakasako nga awit yo. Anya da kita? Natang dagito'y pare. Sagot mi kada kayong agasawa. Saan nyo kumapanunutan ang naparamag kami? Kaya't mila ang timakigayam kada kayo akaruba mi. Kastangag paiso. Iso nga awatan nyo kumatinano mo asagot mi. Natandag ito mayat para kada kayo healthy living. Kwa? Ay, agyaman kami iti sagot yo kada kami, Kat, pasensya kayon. No saan saya at timpakpakita mi kada kayo. Awan anyaman nakabsat. Tinapatag, agkikinaawatan tayo nga agkakaaruba. Tawan mo't lang ti sabali nga agtitinulong no saan ada tayo. Kastang agpaiso, nato. Kara. Ala, manipod ita.
Pakitaan da kayo ni tinasayaat. Di mi mat impagaro panasingpet kayo gayam. Ay na, maragsakan ak no saan da kami nakagura. Kinapudno na. Ay, saan da kayo matkat akagura? No di kat, umapal kami lang amin kada kayo. Ay, saan itan? Gaputan nakita mi, no kasanok kinasaya at ti panagpuspuso yo. Saan man anasaya at ti ipakpakita ken ka ti may sa tao, pakitaam latta iti nasayaat, ta iti odi na makamiristo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok ditoy drama tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kam itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.